pangakhale UTM opanda uja akutanda zoti united. So kungochosapo uja ndoti UTM palibe. We are here because we are united. We are here because we are pushing an agenda that unites Malawi. It unites Malawi beyond my divisions amene amaoneka ngati ma divisions. So kacha ndi chinthu chimodzi chimene chimatipanga unite ngati Malawi. Yes. Kufunika kwa makhala ndi misonkhano ngati imeneyi, ma festival ngati amenewa, pamene we are celebrating culture ndikotani posengera ndani. Ma festivals ngati awawa amathandizanso kwambiri kuti we should pass on kwambiri achinyamata, we get to learn because ifenso ndi ma custodians a culture as we go. As we are growing tikuyeneranso tizipanga assume ma roles amene makolo atha kupanga it. So ma cultural festivals awawa across the country amathandiza kuti we should pass on knowledge, we should pass on wisdom, komanso we should know who we are, celebrate ourselves. Yeah. Chabwino. Uthenga wanu kwa Malawi amene akutionera pano polemekeza chikhalidwe ndi wotani? Okay, uthenga kwa Malawi amene akutionera, ife ngati UTM, United Transformation Movement, popanda yu palibe UTM. So in unity timabwera pamodzi, in unity muli mphamvu. So amene timakhala ndi chance yokuti ma cultural festivals ngati awawa tikhoza kutenga nawo mbali tipite choncho, because I think culture tradition yathu defines us. Hidden wisdom ya ife as a people ili mu culture yathu. Ziko mwambiri. Ndathokoza kwambiri Frederick kuchokera ku chipani cha UTM. Ngati mwangu tipeza kumene mukuonera ndi Kanema One Times 2024 mlakho wa lomwe cultural festival na uku kuimbira wanthu limene labwera, anthu amene abwera kudza onera msonkhano umene kuona kuti